Herkese merhaba. Bugün eminim çok ilginizi çekecek bir konuyla alakalı konuşuyor olacağım. Gördüğünüz gibi sizin istekleriniz doğrultusunda video çekmeye çalışıyorum. Bu konuda benden en çok istenen konuların başında geliyordu. Bu videoda özellikle anti-aging içeriklerine odaklanacağım. Yani onlar hakkında bilgi vereceğim. Eğer bu videoyu beğenirseniz anti-aging ile alakalı başka videolarda çekerim zamanla. Şimdi öncelikle olgun ciltlilerin problemleri neler? Bundan bir bahsedelim. İlk sırada kırışıklıklar geliyor tabii ki. Cildin elastikiyetini kaybetmesi, sarkmalar, kuruluk ve yaşlılık lekeleri de diğer problemler. Şunu da altını çizmek isterim. Bu videoda bahsedeceğim hiçbir içerik cildinizden böyle bir anda yılları almayacaktır. Ama yine de kullanacağınız cilt bakım ürünlerinin uzun vadeli etkisini görebilirsiniz. Eğer doğru içeriklerde ürün seçersiniz tabii ki. İçerik olarak neler anti-aging kapsamına girer bundan konuşacağım. Özellikle bu içeriklerin cildinizde gece boyunca kalacak olan essence, serum veya gece kremlerinizde olmasına dikkat edebilirsiniz. Ben özellikle etkisi araştırılmış, kanıtlanmış içeriklerden bahsedeceğim tabii ki. Zaten eğer bu videoda bahsedeceğim içerikler yoksa eğer aldığınız ürünlerde bu ürünler anti-aging vaadinde bulunamaz. Yani yaşlanma karşıtı vaadinde bulunamaz. Bu da aklınızda olsun. İşe yaramaz ürünler aslında. O açıdan bu içeriklerle alakalı bilgilenmenizde fayda var. Gel. Hadi gel. O zaman ilk sıradaki ürüne başlıyorum. Tabii ki birinci sırada şaşırdınız mı bilmiyorum ama güneş kremi var. Ben söylemekten bıkmayacağım. Siz belki duymaktan bıktınız ama güneş kremi hayatınızın olmazsa olmazı haline gelmeli. 365 gün cildinize sürmeniz gereken bir şey güneş kremi. Hangi yaşta olursanız olun başlayın. Yine de etkisini görürsünüz. Yani geç kaldım diye düşünmeyin. Hangi yaşta olursanız olun sürmeye başlayın. Yani alışkanlık haline getirin bunu. Şunu unutmayın, kullanacağınız herhangi bir anti-aging kreminden daha fazla anti-aging özelliği vardır güneş kreminin. Bir numaralı olmazsa olmaz aslında ürünümüz güneş kremi. Kışın bile sürecek miyim diye soranlarınız için söylüyorum. Evet, 365 gün sürmek gerekiyor. Çünkü UVA ışınları, yani bizim cildimizi asıl yaşlandıran ışınlar yıl boyunca etkisini kaybetmeden aynı şekilde dünya üzerine düşüyorlar. Hatta sizi korkutmak demiyorum ama güneş ışınlarının verdiği hasar yüzünüze vurduğu ilk dakikadan başlıyor. Üstelik hava kapalı olsa da, yani hava kapalı olsa da UVA ışınları inebiliyor çünkü dünya üzerine. Bu konuyla alakalı bir videom var, hatta güneş kremleriyle alakalı çok detaylı bir video çektim. Orada özellikle güneş ışınlarının verdiği işte bu photo aging zararına yönelik bir sürü detayla paylaşıyorum. Lütfen onu izleyin izlemediyseniz, çünkü benim için kanaldaki en önemli video o diyebilirim. Dediğim gibi güneş ışınları cildinizi yaşlandıran yegane şey aslında. Ayrıca leke oluşumunu engellemek istiyorsanız, UVA ışınlarının verdiği kolajen ve elastin yıkımına engel olmak istiyorsanız zaten güneş kremi hayatınızda olmalı. Peki biz hiç yanmayacak mıyız diyenler için söylüyorum. Bronzlaşmak isteyenler için söylüyorum. Şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Eğer yanıyorsanız, bronzlaşırsanız aslında cildinizi çok kolay yaşlandırıyorsunuz. Bronz ten sağlıklı cilt gibi düşünülüyor ama bronz ten aslında tamamen ölü ve zarar görmüş deri aslında. İşte yanık cilt böyle daha sağlıklı gözüküyor diye düşünmeyin. Aslında siz cildinize çok ciddi anlamda zarar veriyorsunuz. Üstelik de cilt kanseri riskini arttırıyorsunuz. Oralara hiç girmiyorum. Bu konudaki algınızı değiştirmenizi tavsiye ederim. Yani yanmak istiyorum, bronzlaşmak istiyorumdan ziyade gerçekten güneş kremi sürme alışkanlığını edinip eğer bronz gözükmek istiyorsanız renkli nemlendiricilerle cildinizin rengini koyultabilirsiniz ama güneşle yanmayın. Lekelenmek istemiyorsanız, cilt kanserine yakalanmak istemiyorsanız, yaşlanmak istemiyorsanız güneş kremi en önemli ürününüz olmalı. Kimyasal asitlere de gelelim şimdi. Bunlar etkisini çok net ve çok kısa sürede görebileceğiniz içerikler aslında. Fakat çok dikkatli kullanılmaları gerekiyor. Genel olarak konuşuyorum. Yüksek konsantrasyonlu bir kimyasal asit kullanıyorsanız eğer, her gün kullanıma kesinlikle uygun değil bu tarz ürünler. Haftada 2, maksimum 3 kez kullanmanız gerekiyor cildinizin alışkanlığına göre. Daha önce de kimyasal asitleri hiç kullanmadıysanız cildinizi yavaş yavaş alıştırmasını, cilt bariyerine zarar vermek istemiyoruz çünkü. Dediğim gibi dozuna bağlı olarak kimyasal asitler haftada 2-3'ten fazla kullanılmamalı bana kalırsa. Ve yine şunun altını çizelim. Kimyasal asit kullanıyorsanız güneş kremini mutlaka ama mutlaka her sabah sürmeniz lazım. Eğer kendinize güneş kremi sürme konusunda güvenmiyorsanız kesinlikle kimyasal asitleri kullanmayın. Anti-aging adına kullandığınız şeyler cildinizi daha kötü yaşlandırabilir. Bu tarz kimyasal asitler cildin en üst tabakasını soyduğu için güneş ışınlarına daha da hassas hale getiriyor. Dolayısıyla siz leke problemi için, kırışıklık problemi için kullandığınız şeyler, eğer güneş kremi kullanmazsanız
sizi daha da kötü lekelendirebilir, daha da kötü yaşlandırabilir. Bu konuda defalarca kez uyarı yaptım birkaç videomda da. Lütfen kimyasal asit kullanmaya karar verdiyseniz güneş kremini de ihmal etmeyin. Şimdi anti-aging adına en fazla yarar sağlayabileceğiniz kimyasal asitlerden bahsedelim. İlk sırada retinol ve onların akrabası diyebileceğimiz retinoidler var. Retinoller gerçekten de anti-aging'in kralı olarak bilinir. Çok etkili ve çok kısa sürede etkisini görebileceğiniz bir içerik bu. Fakat bir o kadar da cildinize alıştırması zor olan bir içerik. Faydaları kadar kötü yan etkileri de var. Cildin alışması gerçekten uzun sürüyor. Dikkatli kullanmanız ve cildinizi yavaş yavaş alıştırmanız gerekiyor. Retinol A vitamini türevlerinden biri bu arada. Cildi soyucu özelliği var. Ölü derilerden cildinizi çok daha kolay bir şekilde arındırıyor. Cildinizi pürüzsüzleştiriyor. Sadece bununla kalmıyor aslında. Leke problemi için de birebir. Aynı zamanda kolajen üretiminde desteklemesiyle biliniyor. Çok araştırılmış ve etkisi kanıtlanmış bir içerik olduğu için en etkili anti-aging içeriklerin başında geliyor. Tretinoin bu arada retinolün en güçlü hali diyebiliriz bunun için ve dermatologlar tarafından reçeteyle yazılıyor. Dolayısıyla sadece eczanelerden alabilirsiniz. A vitaminin en güçlü formlarından bir tanesi. Çok güçlü olduğu için ve genelde konsantrasyonu da çok yüksek oluyor tretinoinin. O yüzden cildin alışması çok uzun sürebiliyor. Cilt böyle kusabiliyor, soyulabiliyor, aşırı kuruyabiliyor vesaire. Bu tarz problemler yaşıyorsunuz. Dolayısıyla dikkatli bir şekilde doktor kontrolünde kullanılması gerekiyor. Ama güzel yönde cildiniz alıştıktan sonra resmen ortaya yepyeni bebek gibi bir cilt çıkıyor diyebiliriz. Cilde alıştıktan sonra kullananlar genelde çok memnun kalıyor bu içerikten. Retinol ve retinoidler ise tretinoine göre çok daha zayıf. Reçetesiz alabileceğiniz, raflarda da bulabileceğiniz ürünler. Birçok cilt bakım markasında da var retinol ve retinoid ürünleri. Ama bunları kullanırken yine de dikkatli olmak gerekiyor. Tretinoine göre daha zayıf. Ama birçok kimyasal aside göre çok daha güçlüler. O yüzden yine dikkatli kullanılması gerekiyor. Dediğim gibi eğer olgun ciltliyseniz ve kırışıklıklarınız varsa bu tarz bir anti-aging ürününe doktor kontrolünde başlayabilirsiniz. EHA yani alfa hidroksi asitler. Bu konuyla alakalı daha detaylı konuşmuştum aslında. EHA'nın türevleri hakkında da bilgi vermiştim. Özellikle glikolik ve laktik aside bakmanızı öneririm eğer olgun ciltliyseniz ve kırışıklık problemi yaşıyorsanız. Bunların da cildi soyucu özellikleri var. İnce kırışıklığın açılmasına ve cildi pürüzsüzleştirmeye yardımcı oluyorlar. Bir de kolajen ve elastin üretimini de destekleyici özellikleri var. Bunlar retinol ve retinoidlere göre daha nazik. O yüzden çoğu kişi tarafından rahatlıkla kullanılabiliyor. BHA yani beta hidroksi asit. Salisilik asit bu kategoriye giriyor. Salisilik asit de anti-aging etkisi olduğu bilinen bir içerik. Ama asıl görevi aslında gözenekleri derinlemesine temizlemek. Çünkü yağda çözünebilen bir asit bu. O yüzden özellikle böyle siyah noktalarda çok etkili. Ama aynı zamanda anti-aging özellikleri de biliniyor. Ben yine de eğer gözenek probleminiz yoksa EHA ya da retinoidlere bakmanızı tavsiye ederim öncelikli olarak. C vitamini yani L-askorbik asit. Bu da çok önemli bir antioksidan aslında. Antioksidan olmasının yanı sıra hafif de olsa cilt soyucu özelliği var. Güneş ışınlarının verdiği zararı da geriye çeviriyor. En iyi antioksidanlardan bir tanesi. Ben bu sebepten dolayı sabahları kullanmayı çok seviyorum aslında C vitaminini. Güneş kreminin altına. Tüm kimyasal asitlerde olduğu gibi bunu da cildinize yavaş yavaş alıştırmak çok önemli. Lekelerde gerçekten çok etkili bu arada C vitamini. Hem güneş lekelerinde hem de sivilce izlerinde çok işe yarıyor. Cildi böyle sıkılaştırıcı bir etkisi de var. Kolajen üretimini de desteklediği için anti-aging içeriği olarak biliniyor. Gelelim antioksidanlara. C vitamininden bahsettik zaten ama o daha çok böyle kimyasal asit kategorisine giriyor ama çok iyi bir antioksidan o da. Başka faydalanabileceğiniz antioksidanlar da var. Bunların hepsinden tek tek bahsedeceğim şimdi. Antioksidan nedir? Tam olarak ne yapar ciltte? Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü hani gerekliliği konusunda bazı insanların şüpheleri var. Antioksidanlar aslında serbest radikallere elektron donörlüğü yapar ve onları nötralize ederler. Toksinler de serbest radikaller aslında ve bunlar cilt hücrelerinize zarar veriyorlar. Kullanacağınız antioksidanlar sayesinde de cildinizdeki bu hasarı aslında geriye çevirmek mümkün. Çevresel faktörler, güneş ışınları bunların hepsi hücrelerde hasara neden oluyorlar ve antioksidanlar da bunu engelliyor dediğim gibi. Bu şekilde cilt hücreleriniz zarar görmüyor, kırışıklıklar, lekeler meydana gelmiyor. Dolayısıyla hem anti-aging hem de cilt kanserini engellemek adına çok önemli bir yeri var antioksidanların. İlkiyle başlayalım.
Alfa lipoik asit. Bu tioktik asit olarak da biliniyor bu arada. Anti-enflamatuar özelliği var. Hücrelerinizin enerji üretimine de yardımcı olduğu biliniyor. Alfa lipoik asit antioksidan zaten. Bir başka anti-aging içeriği olan, bir başka antioksidan olan koenzim Q10 bunun da aktive olmasına yardımcı oluyor. Koenzim Q10 bunun bir diğer adı da ubiquinon. Çok önemli bir antioksidan, kolajen ve elastin üretimine de yardımcı oluyor. Cildinizin canlılığını da bu iki şeye borçlusunuz zaten. Ne kadar çok cildinizde kolajen ve elastin varsa cildiniz o kadar canlı, genç gözüküyor. O açıdan bu tarz antioksidanların önemi var. Bir diğer antioksidan içeriği de green tea extract, yani yeşil çay özü. Bu da özellikle Kore ve Japon cilt bakım markalarında çok sıklıkla görebileceğiniz bir içerik. Onlar bu içeriğe gerçekten çok önem veriyorlar. Çay zaten polifenoller dediğimiz fitokimyasallardan zengin. Polifenoller de hücreye zarar veren serbest radikallerle savaşıyorlar aslında. Yeşil çay özünün özellikle cilt kanseriyle de savaştığına dair bir sürü bulgu var bu arada. Sabah sürdüğünüz güneş kreminin içinde olmasına dikkat edebilirsiniz. Ya da mesela güneş kremi öncesi serum olarak da sürebilirsiniz. Polifenoller bu arada kırışıklık ve sarkma gibi problemleri de çok iyi geliyor. Resveratrol, serbest radikallerin verdiği zararı engelleyen çok güçlü bir antioksidan ve sanırım en iyi araştırılmış antioksidanlardan bir tanesi. Özellikle üzümde ve şarapta yoğun miktarda bulunan bir fitokimyasal, bu da bitkisel kimyasal. Bu da ürünlerin içerisinde bakabileceğiniz bir içerik. Fermente içerikler. Fermente içeriklerle alakalı aslında çok detaylı bir video hazırlamıştım. Ben çok seviyorum gerçekten bu içeriği. Ve mutlaka her gün kullanmaya dikkat ettiğim bir içerik bu. Orada çok detaylı bir şekilde bahsettiğim için burada şimdi kısaca üzerinden geçeceğim. Fermente içerikler özellikle Kore cilt bakımıyla hayatımıza girdi diyebiliriz. Yani çıkış yeri Güney Kore aslında. Fungal akne problemi yaşıyorsanız bu içerik hiç size uygun değil. Çünkü fungal akneyi daha kötü hale getiriyor. Ama böyle bir probleminiz yoksa sevebilirsiniz bu içeriği. Fermente içeriklerden kastım şu aslında. Bazı bitkiler, bitki özleri vesaire bunlar fermente ediliyor. Fermente olduktan sonra moleküller çok daha küçülüyor ve sonrasında cilt hücreleri tarafından daha iyi emilebilir ve kullanılabilir hale geliyor. Fermentasyon süreci boyunca da antioksidan değeri artıyor kullanılan ürünün. O açıdan da anti-aging özelliği var. Yani antioksidan özelliği yüksek çünkü. Gittikçe daha da popüler olacak bir içerik bu da. Probiyotik kremleri, probiyotik serumları görmeye başladık zaten. İçeriğinde eğer Bifidobacterium, Lactomyces, Lactobacillus ve Saccharomyces içeriklerini görüyorsanız bilin ki bu ürün fermente içerikler içeriyor demektir aslında. Niacinamide, B3 vitamini. Benim en sevdiğim içeriklerden biri bu. Bunun en sevdiğim özelliği aslında cilde çok güzel bir aydınlık görünüm vermesi. Bunu da şu şekilde başarıyor aslında. Melaninin cilt yüzeyine çıkmasını engelliyor. Bu şekilde lekelerin oluşmasına engel oluyor aslında ve bunu çok nazik bir şekilde yapıyor. Özellikle olgun ciltlilerde çok sık rastlanan bir problem cilt lekeleri. O yüzden niacinamide'den çok faydalanabilirsiniz diye düşünüyorum. Üstelik bir yandan da ciltte seramitlerin üretilmesine de yardımcı oluyor. Seramitler de cildin bariyerinde yer alıyor. Nem kaybını engelleyen cildin bu lipid bariyerinin en önemli yapı taşlarından bir tanesi. Uzun vadede çok ciddi yararını görebileceğiniz bir içerik olduğunu düşünüyorum. O yüzden mutlaka niacinamide içeren bir ürüne yer verebilirsiniz ürününüzde. Şimdi henüz çok yaygınlaşmamış. Son zamanlarda böyle farklı içeriklerde bulundu anti-aging adına. Bunlar cilt bakım dünyasının yeni çocukları, yeni süperstarları diyebiliriz aslında. İlk bahsedeceğim içerik plant stem cells. Yani bitkisel kök hücreler olarak çevirebiliriz bunu Türkçe'ye. Bunlar bozulmuş olan cilt hücrelerinin yerine geçerek çoğalıyorlar ve kendilerini yenileyebiliyorlar. Nispeten yeni bir teknoloji sayılır aslında ama yapılan araştırmalar umut vaat ediyor gerçekten. Kolajeni arttırdıkları ve enflamasyonu da azalttıkları gözlemlenmiş. Peptidler gerçekten klinik olarak da iyi araştırılmış içerikler ve oldukça iyi sonuçlar alındığı için de kullanımı yaygınlaştı diyebiliriz. Peptidleri kısa amino asit zincirleri yani proteinlerin yapı taşı olarak tanımlayabiliriz. Cilt hücrelerini kolajen üretmesi için uyarıyorlar aslında. Bu da daha sıkı, daha elastik bir cilt demek. Yani kolajen üretimini desteklemek istiyorsanız bakabileceğiniz bir içerik bu da. Burada hemen bir uyarıda bulunayım. O zaman niye kolajenli içerikler kullanmıyoruz diyenleriniz olabilir. Kolajen içeren ürünlerin anti-aging özelliği kesinlikle yoktur. Kolajen hümektan olarak çalışıyor ciltte. Yani cildin üzerine sürerseniz hümektan olarak çalışıyor. Şu şekilde bir yanlış algı var aslında. Ben cildime kolajen sürersem cildimde o kolajeni emip kolajen olarak kullanacak. Öyle olmuyor maalesef.
kolajeni sürdüğünüz zaman hyaluronik asit gibi bir etkisi oluyor ciltte. Yani nemi çekiyor ama kolajeni yenilemiyor. Yani kolajenin yerine geçmiyor. O yüzden kolajen üretimini desteklemek istiyorsanız cildinizde bu söylediğim diğer içeriklere bakmalısınız. Kolajenli ürünlerden ziyade. Özellikle bakır peptitlerinin çok umut vaat ettiğini söylemem gerekiyor. Kolajen üretimi için en iyi içeriklerden biri bu. Üstelik de bunların iyi özelliği cildi retinoller kadar da irite etmiyorlar. Retinol ve türevlerini hiç kullanamayan kişiler için bence en iyi alternatif peptidler aslında. EGF de bu kategoriye giriyor bu arada. Yani epidermal growth factors, epidermal büyüme faktörü olarak çevirebiliriz Türkçe'ye. Cildin içinde bulunan proteinler aslında bunlar. Ekrana yazdığım şekilde de içerik listesinde görebilirsiniz bu içeriği. Bunlar da peptit kategorisine giriyorlar ve hücre yenilenmesine yardımcı oluyorlar. 25 yaşından sonra özellikle EGF'nin üretiminin yavaşladığı bulunmuş. O açıdan yani giderek azalıyor, yaş aldıkça azalıyor. Bu da bakabileceğiniz güzel içeriklerden bir tanesi. Mantar özleri. Mantarlar gerçekten son zamanlarda yapılan araştırmalarla artık cilt bakım ürünlerinde de görebileceğiniz içerikler gittikçe yaygınlaşıyorlar. Özellikle nem verme konusunda hyaluronik asitten daha bile iyi olduğunu söylemişler birçok yerde. Aynı zamanda cilt dokusunu iyileştirme, esnekliği arttırma, kolajen yıkımını onarma ve UV ışınlarının verdiği zararı da geriye çevirme gibi özellikleri var. Yani antioksidanlara çok benziyorlar diyebiliriz. Zaten süper antioksidanlar olarak geçiyor bunlar genelde baktığınız zaman. İçerik listesinde Tremella fusiformis veya Tundra chaga extract şeklinde bulabilirsiniz. Şimdi bir de cildin içinde bulunan direkt olarak anti-aging etkisi olmasa da dolaylı yoldan cildinizin görünümünü, kalitesini arttıracak 2 tane içerikten bahsedeceğim. İlki hyaluronik asit. Bu da humectan olarak geçiyor. Yani nem çekici özelliği var. Cildinizde aslında doğal olarak bulunuyor hyaluronik asit ama yaşla beraber azalıyor. Ağırlığının 1000 katı kadar suyu kendisine çekebiliyor. Daha nemli bir cilt, daha doygun ve daha elastik gözükecektir. O açıdan bu tarz ürünlere de yer vermenizi tavsiye ederim. Hyaluronik asit ürünü alırken şuna dikkat etmenizde fayda var. Her hyaluronik asit ürünü aynı değil. Hepsinin emilimi farklı. Burada dikkat etmeniz gereken şey, eğer özellikle hyaluronik asit serumu alıyorsanız mutlaka içerisinde 3 farklı moleküler ağırlıkta hyaluronik asit olmasına dikkat edin derim. Çünkü tek bir moleküler ağırlıkta olan hyaluronik asit cildinizin yüzeyinde kalacak, çok iyi emilemeyecektir. Ve de bulunduğunuz ortam eğer kuruysa dışarıdan su çekemeyeceği için cildin içerisinden su çekmeye başlar ve cildinizi kurutur aslında. Yani nemlendirmesi gereken şey cildinizi kurutabilir. Dikkatli olmak ve iyi seçim yapmak gerekiyor. Ama bu kıstasa dikkat ederseniz memnun kalacağınızı düşünüyorum ben. Seramitler cildin lipid bariyerinde bulunan yapı taşlarından biri seramitler ve cildin içeriden nem kaybını engelliyorlar aslında. Seramitler de yaş aldıkça azalıyor bu arada. O yüzden kremlerinizin veya serumlarınızın içinde de olmasına dikkat edebilirsiniz. Evet, benim bahsedeceğim içerikler bu şekilde. Dediğim gibi bu içeriklerin hepsini tek bir rutinde tabii ki uygulamanız mümkün değil. Ama en azından sizin cildinizle uyum sağlayabileceğini düşündüğünüz, dönüşümlü olarak kullanabileceğiniz 2-3 tane içeriği rutininize ekleyebilirsiniz. Aralarından en olmazsa olmaz diyebileceğim tek şey aslında güneş kremi. Diğerleri cildinizin ihtiyacına göre şekillenmeli. Mesela ağırlıklı olarak leke problemleri çekiyorsanız o zaman C vitamini ve niacinamide bakabilirsiniz. Kuruluk probleminiz daha yoğunsa o zaman glikolik asit veya hyaluronik asit serumu bakabilirsiniz. Dediğim gibi bu da verdiğim bilgilerden yola çıkarak kendinize uygun bir rutin de belirleyebilirsiniz. Yani bu içeriklere ağırlıklı olarak yer vereceğim diyebilirsiniz. Bir de tabii altını çizmeden geçemeyeceğim. Evet, cilt bakım ürünleri önemli ve cildimizde etkisi de büyük. Ama sağlıklı yaşamın önemini de unutmayın derim. İyi beslenmenin, hareket etmenin, iyi uykunun da önemini lütfen atlamayın. Çünkü bunlar da sağlıklı ve canlı gözüken bir cilt için olmazsa olmaz şeyler aslında. En önemli kıstaslardan biri sağlıklı yaşıyor olmanız zaten. Cilt bakımının elbette çok büyük önemi var ama sağlıklı bir yaşam tarzınız yoksa eğer kullandığınız cilt bakım ürünlerinden fayda sağlamanız çok daha zor olacaktır. Videoyu daha da uzatmamak adına aşağıdaki kutucuğa da memnun kalıp beğendiğim ürünleri de yazacağım. Aynı zamanda kullanmadığım ama içeriğini beğendiğim ürünlere de yer vermeye çalışacağım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Umarım yeni bilgiler öğrenebilmişsinizdir bu videodan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.